Ben, bonjour zot tout é bienvenue sur Kanal Austral. Cette semaine encore, nou lé dan sèt émisyon ki apèl Clip pou zot. Oui, une émission où de toute l'année, ça fait au moins 5 ou 6 ans qu'existe cette émission-là. Et puis, le principe est très simple, hein. Chaque personne, un artiste, ou monsieur et madame tout le monde, hein, vient chez nous et après, i clip un petit peu pou zot. Oui, c'est l'expression que nou la trouvé pour faire en sorte de passer un petit peu les meilleurs clips que l'artiste ou la personne que nou reçoit la choisi. Ou la vi koman mi koz bien kréol, hein, Christophe, hein ? Ah, non, mais franchement. Christophe Huet avec nous, mesdames et messieurs, ce soir, hein. Christophe Huet. Et bonsoir, Jean-Claude. Bonsoir. Week-end demain, je pars déjà. Je sens mon cœur se déchirer. Tu sais aussi que... À un moment donné, tout le monde i kroi ke Nawar, c'est son nom, c'est son vrai nom. É ben, alor, par kont, li la bien trouvé, hein, parske nou fé toujour se ti jeu de mo. Ben, ékout, ah ben, Nawar. Nawar, voilà, voilà. Hein. Lé bien lansé, non ? Ben oui, voilà. Kamarad, nou tout i koné. Na le bon, na le mové. Si ti oi li koup de koté, bann ali, fo pa ézité. J'aimerais bien. Bon pianiste, hein ? Ah, super. Ouais, ouais, tout le temps avec son petit chapeau. Ah oui, oui, franchement, lui. Petit coucou de son madame aussi, qui regarde à nous souvent. Son madame, la, super. Bijou, là, hein ? Les gars, moi, mi koné très bien. C'est vraiment, c'est une personne que m'apprécie beaucoup. Ben, en termes musique, li lé à l'écoute. Ben, li èd osi lé zartis, sé sa ke lé bien. Bon, malheureusement, la santé, des fois, elle fait un petit peu défaut, mais bon. Ben, justement, et c'est pour ça il faut être plus près de lui. Voilà. Donn doulèr. Partou dési la tèr, na demoun i èm fé le mal. Na demoun i èm fé le mal, na demoun i èm fé le mal. Partou dési la tèr, na demoun i kroi azot pli o. Na demoun i kroi azot pli o, na demoun i kroi azot pli o. Partou dési la tèr, na zanfan dan la mizèr. Na zanfan dan la mizèr, na zanfan dan la mizèr. Eh ben, écoute, m'avé eu l'occasion de voir Sarah, pareil. Ouais. Hein, c'est Sarah, oui, Sarah, Sarah. Et déjà chanté ici avec nous, hein, aussi. Ah, ben, oui. Ouais, ouais. Ben, elle, pareil, elle est à l'écoute, elle est super cool, une grande amitié, voilà. Vréman, mi yèm aou pou rann amoin pli for. Vréman, mi yèm aou, mon kèr i vé ankor. Vréman, mi yèm aou, ou lé konm in trézor. Vréman, mi yèm aou. Nou viv tèlman de pasion é parfoi nou pans anou é pi lé a koté, i égzis osi. Ah, d'accord, voilà. Donk, ou la refé sa pou rokadr aou in ti pé, on va dir. Eh ben, oui, mi èspèr ke la rokadr amoin, d'ailleurs. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ou sa gingn kout baton. Pèrd pa la rézon, tonton, pèrd pa la rézon. Pèrd pa la rézon, dan le fon, ou sa gingn kout baton. Eh ben, écoute, tout est dit alors. Tout est dit. Nou retrouv une prochaine fois alors. Ah, une prochaine, oui. Paré k'na griyad de l'ot koté laba. Eh oui. Ah oui. Lé bon ? Ok, lé bon. Allez. Et puis nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Clip pou zot sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la prochaine.